Heş, luy û vîyerk. Rocêk vîyerk, heş û luy benê heval. Bentarey xwu di vonê, ma bibê heval, ma şê xwu rê teyr û turûr bikişê û ma biyarê borê. Vîyerk vono, lîya willay pey teyr û turûr ma mird nêbenê. Ma şê çîdo pîl bikişê biyarê. Ma heta wesar xwu pey wiye bikî. Luy vona, şima zonê, şima vacê se, ez zî ko şima dima bîyo. Vîyerk senê şino xwu dono bizi ro, ca di qelebneno. Di heb, hîrî hebin anê kenê qawirme. Qawirmeyê xwu virazenê, dekenê doronê xwu. Doronê xwu pir kenê. Têdi qerar donê. Vonê, ma bê yemnon nêşinê qawirme nêwenê. Luy zerey xwu de vona, ez gerek yo fîşkeki biko. Ez daymiş nêbeno. Ez gerek şo boro. Hînî hîrî heme hêz ra kuenê. Vîyerk vono, ma hînî serê doron nêakê. Luy vona, ney ney, biray mi, hama mendo, gerek ma xwu wesar resnê. Luy şina hêdî fekê dori akena, xwu dona piro wena. Rayna serê ya sênona vona, haho, yow veyn dono. Yin zî vonê, wawka luy eyo çina yo? Luy vona, willay serê mi boro, yo way mi ino cêraya barê kulfetî ver kowta. Ez şino ya heti. Vîyerk û heş vonê, şo şo, gunek a, çik nêbeno, şo. Şina fekê dori akena, gelêki bena war û ageyrena yena. Heş û vîyerk vonê, to se kerd? Luy vona, cenî xwu rê feletîyay, derê yo gedeyki bi. Vîyerk û heş vonê, şima nomey yi çina pira na? Luy vona, ma nomey yi fekakerde pira na. Luy semedo ke fekê dori akerde verdaw, fenikerey kena. Ey wera ey nomî yin ra vona. Heş û luy zî fehm nêkenê, vonê, ya willay nomey yi zaf weş nîyo, la yin xwu rê zonê. Luy di hîrî rocî vindena. Reyna şina weyra. Veyn dona vona, ha ha, şima vonê se? Lîya lîya, serey mi boro. Heş û luy reyna vonê, wawka luy se bi? Luy vona, willay way mina binî, ya zî barê kulfetî ver kowta. Ez şino yeno. Luy şina dori ra qawirme wena. Wena, nême kena, mirdî bena yena. Heş û vîyerk vonê, wawka luy, to se kerd? Luy vona, mi gurê ya dî. Derê gedeyki bi, e ageyrayo umow. Heş û vîyerk vonê, şima nome çina pira na? Luy vona, ma nomey yi nêmekerd pira na. Heş û vîyerk vonê, lîya willay nome weş nîyo. Luy vona, willay e nêzono. Yinî vato wa ey wa bo. Luy yena keye. Çiyar ponc rojî vindena, rayna tewey veyşoney gîyena. Rayna veyn dona. Heş û vîyerk vonê, ina ray se bi? Luy vona, ina ray way mina şeniki gede ardo dinya. Yow çinî yo derê xizmet biko. Heş û vîyerk vonê, şo şo, çik nêbeno. La ma giyesti ver nêrdî. Luy vona, ez şino yeno. Ma ko şê serê dorê xwu akey. Yin zî vonê temo. Luy şina vindena hetê serê mexrêbî yena. Yin vonê, wawka luy, to se kerd? Luy vona, ma şî ya rê zî yow gede bi. Yin vonê, ina ray şima nomê çina pira na? Luy vona, ina ray ma nomê yi pakelêz pira nayo. Qawirme semedo ki qedîyayo, ey wera luy ey nomî vona. Yin vonê, enî nomeyî se ferqlî? Luy vona, wellay birayê mi, e nêzono. De yinî xwu rê pira nayo. E nêzono. Yin zî vonê, de roc bi, hadî hema şê serê dore ake. Luy ena ray hinî nîşina fenîkerey biko. Şinê weyra onîyanê ke eg serê dori akerde yo. Eg dori zî ha weyra kowta ya. Yi ca di vonê, kom omeyo werdo? Yo nêzono ma uta dekerda erd. Luy vona, belkî yoyî ma taqîb kerdo. Heş hêdî viergî ra vono, ena luy di fîşkeke esta. Wa ya nêzona bo, bê ma şê tincî de xwu diyerg bike. Komî virtigê kîye de ey werdo. Heş vono, hama şê tincî de rakuy. Luy vona, lîya willayî inî veroncikê koy ra ke vêşenê. Heş vono, ney, ma hîrê heme rakuenê. Behdu onîyeno ney, vono, way mi, ma hîrê hemnin ra yoyî eno qawerme werdo. Ma tîncî ra rakuenê, komî virtikî xo rê kerdi, ey qawirme werdo. Luy qulquzîyena. Heş tira onîyeno, vono, willay ti nîyeşina. Vierg û heş luy dekenê bentareyê xwu û rakuenê. Xwu aqilîyenêk eg şîya monê viergî de virtike kerda û cayê xwu de rakowta. Luy heş ra vona, to ra aseno, bo mi to ra vabi. Vierg vono, lîya willay enî yo. Yo hîleyke esto ke ez hon to rê pîzeyê mi veng o. Heş vono, ê willay bira gerek ti nîbîni. Weyra yin yemnon vindarnenê, heş vono, vinde, ma veynî ma se kenê. Luy vona, bê ma vazdê, ma ra ver pey derî de bizî estî. Ma vêşonî, ma şê xwu pey bizon mird ke. Vierg ca de vazdono erzîyeno war. Monê yi qerifîyeno. Eg orte de bizî çin î. Welencaxê ke zî heşî de ana. Wirdî çimê heşî zî kor benê. Heş û vierg vonê, ma sekê? Luy remena şina serê dare. Heş û viergî ra vona, willay ez şîyo serê dare. E nîşno çîk biko. Vierg vono, bê warey, bê ma xwu rê dost bê. Sey verî ma şê bizêke bikişê biyarê. Luy vona, hê, e bîyo warey, mi bikişê borê, willay e nîno. Vierg û heş kenê nêkenê nîşnê ya serê fînê. Luy şina seyeyê kera de xwu dîyer kena. Boçê xwu ownîyena, boçê xwu bena ana vona. Boçi nîya kê vonê qey gezi yo. Lingî nî kê vonê qey şimşimikî. Seydonê ke çinî yo xwu rê bikişo. Hende ownîyena ke yo serdonê ke tifing kera sîyena. Rayke de erzîyena. Xwu weyre ra dona. Xwu weyra dona, remena şina zerrey quli. Zerrey ya vona qulpo qulp. Çike tiersena vona. Boçi nîya kê vonê qey patîl a. Lingî nî kê vonê qey tokîl o. Tira girey da. Haye nêbi seydar mi bikişo. Erzîyena, remena şina.